Ya. Hola, hola, ¿cómo están? El día de hoy les voy a enseñar cómo preparar un slime. Lo primero que necesitamos es goma, jabón líquido, talco, líquido para limpiar lentes, tinta y un poco de agua. Ya. Primero vamos a echar un poquito, la cantidad de goma que tú quieras echarle a tu slime. Porque la cantidad de goma que tú le eches va a ser el tamaño de tu slime. Yo le voy a echar un poquito nada más, porque no quiero hacer mucho. Ahí. Ya. Después vamos a limpiarla, así, ya. Después vamos a utilizar el jabón. El jabón vamos a usar por lo menos así, un poco más. Ya. Después vamos a abrir el talco y va a ser un poquito, porque si no se va a poner duro. Ya, ahora sí. Después vamos a echar un poquito de esto, que es líquido para limpiar lentes. Vas a echar un poquito, ya, y un poquitito de agua. Ya, ahora sí. Y tinta. Si quieres le echas ahorita, le puedes echar al final. Tinta. Yo le voy a echar esta que después que le echas mucho se vuelve morado. Ok, a ver. Vas a agarrar una cuchara y lo vas a ir moviendo. Tiene que ir quedando algo así, que va a ser como un poquito líquido, pero le van a echar un poco de talco, ¿ya? Y un poco más de jabón, porque el jabón y el talco lo van a hacer que se endurezca. Le van a seguir moviendo y moviendo. Chicos, tienen que estar moviendo el slime por lo menos unos 10 minutos hasta que se quede medio espeso, y le van echando más y más talco hasta que quede. Ya. Bueno, a mí me salió algo así, ya, porque así es la contextura que tiene que quedar. Está un poquito duro, pero igual así tiene que quedar. ¿Ya? Y si quieren que quede un poquito más duro, le tienen que echar un poco más de talco. Ya puede ser cualquier talco para pies, talco para cuerpo. Bueno, así me quedó mi slime. Porque cuando el slime quedaba aguadito o medio, ¿cómo se llama? ¿Acordaste? Sí. ¿Por qué? No me quedé. Bueno, cuando el slime está medio aguado, ya le tienes que echar talco hasta que cuando tú lo vas a tocar tiene que quedar como medio suave. Ya tú lo tienes que ir amasando con las manos, ya, y después lo puedes mover con la cuchara y así te va a quedar. Bueno, hasta luego, y así, le enseñé a hacer un slime a la gente. Chao.